Wir können uns hinsetzen. Les prochains versets, je vais les citer et nous allons les lire. Den nächsten Vers werde ich nochmal benennen. Mais vous n'avez pas besoin de vous lever à chaque fois. Ihr braucht euch nicht jedes Mal aufzustehen. Le thème que le Seigneur m'a donné, Das Thema, was Gott mir gab, c'est entrer dans la destinée de l'Éternel. es ist in die um die Bestimmung Gottes hineinzukommen. C'est longtemps que je méditais sur la destinée, Ich habe lange Zeit über die Bestimmung meditiert, mais je ne savais pas quoi est-ce que le Seigneur, ou qu'est-ce qu'il voulait me dire. aber ich wusste nicht, was Gott mir dabei sagen wollte. Alors en préparant le message d'aujourd'hui, Aber dadurch, dass ich das vorbereitet habe, das Wort, le dabei, Seigneur m'a rappelé der Herr hat mich erinnert, en me disant que tu dois entrer dans ma destinée, zu sagen, du musst in deine Bestimmung hinein, afin que tu sois heureux. damit du glücklich bist. Amen. Amen. Voilà que le thème, c'est entrer dans la destinée de l'Éternel. Das Thema ist, hineinzukommen in die Bestimmung Gottes. Le Seigneur a bien défini pour dire que la destinée de l'Éternel. Der Herr hat genau gesagt, zu der Bestimmung Gottes. Parce que chacun de nous Denn jeder von uns a une idée comment sa vie doit être. hat eine Vorstellung, wie sein Leben sein soll. Quand nous sommes à l'école, Wenn wir in der Schule sind, quand on nous pose la question qu'est-ce que tu vas devenir, wenn man sich die Frage stellt, was wirst du morgen? il y a de ceux qui ont dit je vais devenir avocat, Manche sagen, ich werde Rechtsanwalt werden, je veux devenir pompier, ich werde Feuerwehrmann, je veux devenir médecin. ich will Ärztin werden oder Arzt. Voilà que chacun de nous a déterminé sa destinée. So hat jeder für sich seine Bestimmung vorhergesehen. Alors quand je veux devenir l'une des choses que je viens de citer, Also wenn ich eins von was werden möchte, was ich genannt habe, je dois me mettre en chemin pour accomplir les conditions pour devenir cela. dann muss ich mich auf den Weg hinzubringen, um das zu werden, was ich werden möchte. Par exemple, pour devenir avocat ou médecin, Zum Beispiel, um Rechtsanwalt oder Arzt zu werden. ici en Allemagne, il faut avoir le bac. Hier in Deutschland muss man Abitur haben. Et tu ne peux pas avoir un bac avec une moyenne de 3, Man kann hier nicht Abitur mit einem Durchschnitt von 3, mais tu dois avoir une moyenne avec 1, aber man muss damit mit 1 bestehen, au moins, ungefähr. afin que l'université puisse l'accepter pour te donner une place. Damit die Universität sich damit akzeptiert. C'est ça que j'ai dit, qu'on se met en chemin pour atteindre notre destinée. Deswegen habe ich gesagt, wie man sich tut in dem Weg zur Bestimmung. Mais nous venons de lire dans Psaume 33, Wir haben gerade im Psalm 33 gelesen. le Seigneur nous a dit quoi? Der Herr hat gesagt, L'Éternel renverse les desseins des nations. der Herr, renverse. Je laisse pas dire Ja, Parce qu'elle est la libération. Là. Der Herr durchkreuzt die Pläne der Völker. Pour voir le projet que chacun de nous a fait pour sa vie. Und zeigen für das, was jeder Mensch für seine Bestimmung vorhergesehen hat. Le Seigneur renverse. Der Herr durchkreuzt. Il y a de ceux de vous, par exemple, Es gibt welche von euch zum Beispiel, qui ont peut-être jamais songé d'être ici, die haben niemals gedacht, hier zu sein, ni dans cette ville, niemals in dieser Stadt ni dans ce pays, oder in diesem Land, mais en réalité, vous y êtes. aber in Wirklichkeit seid ihr hier. C'est ça que Dieu a dit, il a renversé Das ist das, was Gott sagt, er hat durchkreuzt. les desseins Die Bestimmung des nations. der Völker. Il y a les Turcs, les Italiens qui sont venus ici Es sind Türken oder Italiener, die hier hingekommen sind, hier pour hingereist sind, venir travailler hier zu arbeiten, et pour rentrer chez eux. wieder zurückzukehren zu sich. Mais là, ils se trouvent dans la 4e génération en Allemagne. Aber hier befinden sie sich in der 4. Generation hier in Deutschland. Voilà que l'Éternel a fait quoi? Il a renversé So hat Gott gemacht. Was hat er gemacht? Er hat durchkreuzt les desseins die Wegbestimmung, que les hommes sur terre avaient. die
die Menschen hatten. Il y a de ceux qui ont cherché le mariage, Es gibt welche, die haben Hochzeiten oder qui ont cherché des enfants pour avoir la paix. die wollten unbedingt Kinder haben, um auch Frieden zu haben. Mais le Seigneur nous dit tout ça, il a renversé. Aber der Herr sagt, er hat das alles durchkreuzt. Parce que lui-même, il a un dessein. Weil er selber hat eine Bestimmung, Lui-même, il a une destinée. er selber hat eine Bestimmung, ein Vorsehen für uns. Avant que même nous tous nous venons sur terre. Bevor wir überhaupt hier geboren werden auf dieser Welt. Mais voilà qu'on se trouve en réalité maintenant ici. Und jetzt in Wirklichkeit befinden wir uns hier. Et on se rend compte que ce n'était pas selon notre pensée. Und wir stellen fest, dass es nicht unsere Gedanken waren, unsere Bestimmung. Voilà que je vois Also so sehe ich das. que c'était hors de mes pensées que je sois ici. Das sind außerhalb von meinen Gedanken oder Vorstellungen, dass ich hier bin. Je vais dire un peu la définition. Ich möchte die Definition erklären. On dit Man sagt, la destinée, die Bestimmung c'est une détermination préétablie des événements de la vie humaine par une puissance supérieure. ich erkläre das Je nochmal. répète. La destinée, c'est une détermination préétablie des événements de la vie humaine par une puissance supérieure. Die Definition bedeutet Bestimmung der Ereignisse des menschlichen Lebens durch eine höhere Macht des Schicksals. Amen. Amen. On nous dit c'est préétabli. Man sagt, das ist vorbestimmt. Pour dire qu'avant qu'une chose soit, Bevor eine Sache besteht, on avait déjà pris la décision que cette chose soit là. hat man schon vorbestimmt, dass diese Sache bestehen bleibt. Voilà que la parole de Dieu nous dit, Deswegen sagt uns das Wort Gottes, créons l'homme à notre image erschaffen wir den Menschen nach unserem Ebenbild. et à notre ressemblance. Nach unserem Ebenbild. Mais quand l'Éternel a parlé, Als der Herr geredet hat, aucun humain était encore sur terre. kein Mensch war noch auf dieser Welt. C'est ça qu'on dit préétabli. Das sagt man vorherbestimmt. Maintenant, Und jetzt le mot entrer, parce que je veux bien qu'on comprenne ce ich message. möchte, dass wir dieses Wort verstehen. On dit c'est passer de l'extérieur à l'intérieur d'un lieu. Man sagt, dass was steht in der Bibel? De l'extérieur à l'intérieur d'un lieu. Man sagt von draußen in einen Ort hinein. Genau. Voilà que le lieu dont nous parlons, Es ist der Ort, wovon wir reden. c'est pas la ville, Es ist nicht die Stadt, c'est pas le pays, es ist nicht das Land, mais c'est aber de sortir, parce que es ist vom Hinauszugehen. l'extérieur, c'est ma volonté, Denn außerhalb ist mein Willen. c'est mon destin, Es ist meine Bestimmung, c'est mon idée de ma es ist vie. meine Idee des Lebens. C'est ça que Dieu me demande de sortir de là et d'entrer dans sa destinée, dans sa pensée à lui. Das ist das, was Gott auch von mir möchte, dass ich außerhalb von meinen Gedanken, von meinen Willen gehe, sondern nach seiner Bestimmung. Voilà qu'il me dit, Nicole, tu dois entrer dans ma volonté. Deswegen sagt der Herr, du sollst in meinen Willen durchqueren. Parce que quand tu es dans ma volonté, Denn wenn du in meinem Willen bist, c'est là où tu auras une vie heureuse. da wirst du ein glückliches Leben haben. Eine vollkommen, ja. Je peux dire même mon propre témoignage. Ich kann mal mein eigenes Zeugnis geben. Quand je grandissais, Als ich wuchs, je me suis dit, dès que je vais atteindre l'âge de 18 ans, je vais quitter ce pays. dann sagte ich, wenn ich 18 Jahre alt bin, möchte ich dieses Land verlassen. C'était ma volonté, mon destin. Es war mein Wille, meine Gedanken, meine Idee. Or, j'avais une vie bien. Obwohl ich hatte eigentlich ein gutes Leben. J'avais pas de difficultés ici en Ich hatte Allemagne. keine Schwierigkeiten hier in Deutschland. Ni le racisme, rien. Kein Rassismus, nichts. Mais j'avais seulement envie de sortir et de voir des choses ailleurs. Aber ich hatte einfach nur dieses Interesse, was anderes zu sehen, außerhalb. Alors, quand j'ai eu mon bac, Und als ich mein Abitur bekam, là j'avais 19 ans, da war ich 19 Jahre alt, je me suis dit, comme j'avais pas assez de l'argent, je veux aller dans un pays pour faire fille au père. da sagte ich, wenn ich nicht so viel Geld habe, dass ich mich in Als Au-pair-Mädchen. als Au-pair-Mädchen. Et voilà que j'avais aussi trouvé des familles. Je suis allée en France 2 fois. Ja, so habe ich auch eine Familie gefunden und in Frankreich habe ich mich abgesetzt.
Et quand je suis allée dans cette famille, je ne durais pas. Je faisais, je pense, 2 ou 3 mois. Ich bin nicht lange in dieser Familie geblieben, ich bin mindestens 3 Monate da geblieben. Tous les 2 familles Alle beide Familien m'ont chassé. haben mich rausgeworfen. Je suis retournée en Allemagne. Ich bin wieder zurück nach Deutschland gekommen. J'ai encore fait des demandes. Ich habe wieder nochmal eine Anfrage J'ai gestellt. trouvé la deuxième famille. Ich habe die zweite Familie Je gefunden. suis y allée. Ich bin hingegangen Après quelques semaines, und nach einigen Wochen on m'a chassé. hat man mich wieder rausgeworfen. 2 fois. 2 Mal. J'ai encore tenté. Ich habe nochmal versucht. Je suis toujours allée en France. Ich bin immer noch trotzdem nach Frankreich gezogen. Et voilà que là, ça n'a même pas fait une semaine. Und da hat es noch nicht mal eine Woche Ah, gedauert. ça n'a même pas fait une Es hat noch semaine. nicht mal eine Woche On gedauert. m'a encore chassé. Hat man mich wieder rausgeworfen. Mais Aber cette fois-ci, le monsieur ne m'a pas renvoyé en Allemagne diesmal hat der Mann mich nicht wieder zurück nach Deutschland geschickt, parce que c'était près de la frontière de la France et l'Espagne. weil das an der Grenze von Deutschland und Spanien war. Il m'a dit, ah, je veux t'amener chez ta famille en France, à Paris, parce que tu as dit que tu as de la famille à Paris. Er hat gesagt, ich würde dich dann zu der Familie nach Frankreich bringen. Alors j'ai appelé mon oncle, Ich habe meinen Onkel gerufen, qui savait absolument rien. der wusste von nichts. Je lui ai expliqué que demain, on viendra me déposer à Paris. Ich habe ihm erklärt, morgen wird man mich nach Paris absetzen. Vu que tout le monde dans mon école, dans mon entourage, il savait que Nicole était en Allemagne, en France, Dafür, dass alle wussten, dass ich in Frankreich bin, j'ai dit je ne pouvais pas rentrer parce que c'était honteux. habe ich gesagt, nee, ich würde nicht wieder zurückkehren, weil das peinlich ist. Alors je suis restée chez mon oncle pendant 9 mois. Also bin ich bei meinem Onkel 9 Monate lang geblieben. C'était devenu comme un refuge temporaire. Ja, es war für eine vorübergehende Unterkunft. Et alors, quand je suis revenue, Und als ich wieder zurückkehrte, j'ai dit d'accord, sagte ich, okay. apparemment le Seigneur ne veut pas que je parte. Das heißt also, dass der Herr nicht möchte, dass ich wieder zurückkehre oder hingehe. Mais comme j'étais têtue à l'époque, Dafür, dass ich ja stur war in der Vergangenheit, j'ai tenté d'aller en Angleterre. habe ich mir gedacht, nach England zu ziehen. J'avais aussi tout trouvé. Là, j'avais trouvé maintenant un travail parce que je me suis dit, ah, je ne veux pas aller dans une famille qui me chasse de peur. Ja, da habe ich gedacht, da möchte ich aber nicht dahin gehen, wo jemand mich wieder rauswirft. Mais quand c'est le travail, ils vont m'accepter, je vais travailler là-bas. Aber dafür, dass es um die Arbeit gehen würde, werden die mich wahrscheinlich nicht so einfach rauswerfen. Alors quand j'ai dû faire toutes les formalités pour y aller, Und als ich alle Formalitäten gemacht habe, um dahin zu gehen, j'avais maintenant un grand blocage hatte ich also eine große Blockade, qui était mon visa. was mein Visum war. Parce qu'à l'époque, In der Vergangenheit, j'avais ni indéterminé, j'étais ni allemand. ich war nicht Deutsche, also nicht befristet. J'avais le séjour qu'on renouvelait tous les 2 ans. Ich hatte eine Befristung, die sich immer wieder erneuern musste. Alors ça allait causer tellement de problèmes Das hat also so viele Probleme gebracht, que j'ai laissé. dass ich es sein gelassen habe. Je suis restée ici. Ich bin hier geblieben. Pourquoi je dis ça? Warum sage ich das? Ça fait 15 ans Das macht 15 Jahre, que cette chose m'est venue dans ma vie. dass diese Sache sich in meinem Leben vollbracht hat. Et quand je vois les derniers 15 ans Und wenn ich die letzten 15 Jahre angucke, que je suis restée ici, als ich hier geblieben bin, j'ai grandi dans le Seigneur. bin ich in Gottes Gegenwart aufgewachsen. Je me suis baptisée dans ces 15 ans. Ich habe mich taufen lassen im Alter von 15. Je suis devenue interprète. Ich bin Übersetzerin geworden. J'ai eu, comment dirais-je, j'ai évolué dans ma foi. Ich bin durch meinen Glauben habe ich mich weiterentwickelt. Ja. Et si je serais partie dans les lieux où moi je voulais y aller, Wenn ich dahin gegangen wäre, in dem Ort, wo ich hingehen wollte, je n'allais jamais faire cette évolution. hätte ich niemals diese Weiterentwicklung gemacht. Voilà, je comprends Deswegen verstehe ich, pourquoi le Seigneur me demande d'entrer dans sa destinée. warum Gott gesagt, dass ich in seine Bestimmung reingehen kann. Il y a tellement de choses qu'on nous dit Es gibt viele Sachen, die man uns sagt. que tu ne peux pas avancer dans ce pays. Du wirst niemals voranschreiten in diesem Leben. Nous payons beaucoup de taxes ici. Man verliert so viele Zeit hier, so viele Steuern. Et l'Allemagne comment je veux dire, nous exploite. Ja, ja die Leute sind ausgedacht. Il y a plein de raisons Es gibt so viele Gründe, qu'on dit die man sagt, qui intoxiquent souvent aussi les enfants. die auch die Kinder gefährden. Parce que les enfants, il utilise toujours un mot.
Der Bruder Dorn benutzt öfters das Wort. Tel que nous les voyons, ils sont passifs. Wie wir sehen, sind die passiv. Mais ils sont comme des éponges qui sont en train de consommer toutes choses qu'ils entendent. Ja, die sind so wie ein Schwamm, was man aufzieht. Die Sachen, die sie hören, ziehen sie auf. Ja. Voilà qu'à l'époque où je voulais quitter le pays, Also in der Vergangenheit, wo ich dieses Land verlassen wollte, c'était comme un flot que tous les gens quittaient pour aller en Angleterre, à Londres, à Bruxelles, en Belgique. es war die Welle, wo viele mal nach Belgien, nach Frankreich, nach England ziehen wollten. Les familles, les tontons et les tantines avec lesquels nous grandissions, ils ont quitté l'Allemagne pour aller s'installer en France, en Belgique. Es gab Onkel und Tanten, die dann auch verreist sind in anderen Ländern, um sich da zu etablieren. Ja. Parce que la vie là-bas était meilleure. Weil das Leben da anscheinend besser. Et moi, en tant qu'enfant, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai absorbé toutes ces choses. Und ich als Kind, das habe ich gemacht, ich habe das aufgesaugt, was da meine Tanten vorfahren. Maintenant, le moment, quand j'ai grandi, Im Moment, wo aufwuchs, ces choses-là ont fait quoi? Elles ont fait son effet. diese Sachen haben einen Effekt in meinem Leben gemacht. À un moment donné, comme je veux dire, c'était des choses en moi qu'on a activées un jour. Das waren Sachen in mir, die sich später dann aktiviert haben. Et c'est ça qui m'a poussé de faire tout ce que je fais. Und das ist das, was mich dazu gebracht hat, das alles